Halo guys, sekarang saya lagi makan ikan asar yang enak banget, panas-panas guys. Ini dibuatin oleh Mama Rita. Dan saya lagi di Pangeran, Raina, Papa ada di Masohi, di Nene Rita dan Tete Dayat rumah. Ya, Ade Nadia, Papa Rian, Ade Lea, deng Ade Sofi. Papa Are. So, bakar. Papa Rian ada kaluar. Mama Nadia ada deng Ade Lea di kamar. Tete ada tidor. Nene ada manyimpang. Deng Mama Dita di mana, Mama? Ada pi skola. Oh, Mama Dita ada pi skola. Pangeran ya, Raina su makan.